şaristanda, Zazaların alışverişinin yerde, Diyarbakır'a bağlı bir Zaza köyünde bir tane hikaye anlatacağım. Hikayemin konusu da dürüstlüktür. Dürüst olmak lazım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Söz sende bira, dinliyoruz seni. Evet. Vanî zemanê verê de şaristanê Zazaya man de Derê Bekir de yew mêrdimo zaf feqîr beno. Namê jê zî Reşo yo. Ey Reşo tembel û nişno bixeftîyo. Reşo xwu rê şono daîma destê xwu akeno, gedanê xwu ekeno. Ey rojê yeno şono şaristanê Diyarbekir gêreno, Mêrg da qapûra xwu vera dano war şono Mêrg Ehmed. Mêrg Ehmed verê ma vatî kurecî bî, ay ke demircî, yanî ay ke asinan virazenî. Ay wêra bî. Şono wêra dikan de dano bero şono zere hewnêno ke şimşêran virazenî, kardîyan virazenî, qalqanan virazenî, eger çîyê herban virazenî. Ey warî dikanî vano, vano ti xeyr amey bira, vano xeyr o, to do çi lazim o? Enî vano wela mi rê çî lazim nîyo, vano ez feqîr a, ez xwu rê destê xwu akena. Vano eke şima yew sedeqe bidî mi, vano ez bena dana gedanê xwu. Ey vano namê to çi yo? Vano namê mi Reşo yo. Vano baw Reşo. Vano ê mi îş gurê mi esto. Vano ez nişna bêra. Vano tu wexto ke vecîyayî teber, polê çepî ser o, masa ser o di heb mecdî estî. Polê raştî ser o di hebî mecdî estî. Ay wirdî mecdê helal î. Polê çepî ser o zî dusê heb mecde esta. Ay mecdê zî heram î. De ti kam derna gênî ti zanî, ti çi bikî ti xwu kenî, ti baş bikî ti xwu kenî, ti xirab bikî ti xwu kenî. De ti kam derna gênî ti zanî. Ey Reşo vecîno teber vano Allah şima ra razî bo. Yeno teber hewnêno ke eger polê raştî ser o di heb mecdî wêray ser o nuştewo helal î. Polê çepî ser o zî dusê heb mecde wêra û ayne ser o nuştî heram. Ey Reşo dişmîş beno, temihê zorê jê bena, vana ez di heb mecdan bera, ancax yew şan ez o gedanê xwu borî. Feqet vano ez dusê heb mecde bera, vano besê min o, vano di aşmî. Wêra temihê zorê jê bena, dano piro dusê mecdan gêno, vera xwu dano berê koy û yeno serbê Fîsqa, zinarê Fîsqa ro, wêra ro henî vêreno yeno şono dewa xwu. Ey hewnêno serbê Fîsqay ra, eger yew Zazay qadirma xwu ronaya, masê tewiştê tu masan wêra di roşeno. Şono selamu aleykum, aleykum selam. Vano enî çî? Vano masê. Ha masê. Vano kîlo jîn çi yo? Vano kîlo jîn di heb mecdê. Di heb mecdê ha. Ey dişmîş beno, di heb mecdê jî esto. Ey ay wext zî çer hebî tixtana vatê yew weqa. Kîlo weqa bi, eyro ma vanî kîlo. Çer hebî tixtî yew weqa bî. Ey vano tamam, vano yew weqa bid mi. Derî sencenî hewa eyro ma vajî kîlo. 1 kîlo dano bide, hîrê heb masê 1 kîlo yenî. Yew wêra maneno, ey wayirê masan vano kî, vano Reşo, vano mi hîrê hebî dayî to, vano eno yew zewta vêşî mend. Vano ti mêrdimo feqîr î. Vano enîna zî bigî ber wa xeyrê mi bi, şewa ênaya wa xeyrê mi bi. Reşo kêfê jê yeno, heme çer heb masanê xwu gêno, dekeno torbê xwu no, vera xwu dano serbê koy Fîsqaya ro, zinarê Fîsqaya ro, vera xwu dano şono dewa xwu. Dewa Zazayan a, şono dewa xwu. Şono dewa xwu, cenêya xwu ra vano cenêkî, vano ha. Vano mi niha erdo. Vano mi tay masê erdî to. Masê erdî he. Verê niha keno. Wexto ki yeno malzeme Diyarbekir de gêno, vera xwu dano ke şono ke. Şono ke, cenêka jê vana Reşo, vana ha. Vana to eyro se kerdo? Vana mi hewn dîyo. Vana ma tencirê mercî sernaybî, ez û tî û gedanê xo ma tira niha werdê. Mercî werdê, vana merre û merde tede bi. Vana to eno se kerdo? Vana mi ra gurêk nîno. Vana to se kerdo? Vano willah cenêke ez şîya hetê kurecîyan. Vano mi tira va kî, va mi tira va niha bid mi. Ez xo rê sedeqe gêrena, yew sedeqe esto bid mi. Vano ê mi ra va kî namê to çi yo? Van va namê mi Reşo yo. Va Reşo bo ti vejî teber, polê çepî ser di heb mejdê estî, heram î. Polê raştî ser zî dosê heb mejde esta, ay zî helal î. Vano ti xo rê kam der gênî bigî. Va willah ez vecîya teber, va temihê zorên be, van va ez di heb mejdan bigîya. Yew roj ancax ez bora. Feqet dosê heb mejde bigî esto ya, di aşmî besê min û gedanê min. Va wila çi esto ayo. Vana Reşo, vana to kê ma xerpina û ti senî çîyo heram ana kê ma? Vana to eno heram girot erdo kê ma, vana ma senî wa gedanê xo pê qayte kenî? Siba gedê ma nêbenî? Vano to kur re erdo, lez bigî şo ay mejdanê jê bider. Cenîya jê Resul ra vata, Resul cenî ra terseno, hema ay mejdan dekeno tonika xo, vera xo dano şaristanê Diyarbekir. Yeno şaristanê Diyarbekir, dîrek me şono mêrik Ehmedê Kurecîyan. Dano şono berê, dano selamu aleykum, aleykum selam. Vano Reşo ti hamey? Vano wellah axay mi ez ameya, vano qusur monî. Vano temihê zorên be. Vano to mi ra va ê polê raştî di hebî mejdê heramî, ê di hebî mejdê helalî. Va to va polê çepî zî dosê heb mejde û feqe heram ê. Va temihê zorên be, o va mi girot dosê mejde be, van be eyro pey çî girot, van be kerd, cenîya mi girot, şan de hewn dî, o va mi ra va kî Reşo to se kerdo, van va wila hal hewalê ma newa. Va tu mi mercî emşo sernaynê, manê mercî di merre tede be, ma kewçikan rê di mercî girotê werdî. Tu se kerd, tu kê ma xerpina? O va wellahî mi gêrî erda, va qusurê monî. Va hon ez a dosê mejde gêna wêra di ronana, va eger ti vanî se ez a di mejdan bena, ok ti nêdan ez şona. Va Reşo, va ti çi bikî ti xo kenî. Ti baş bikî ti xo kenî, ti xirab bikî ti xo kenî. Vanî çê kiro xo kiro, xirab kiro xo kiro. Ey vano, Reşo vano tamam, Reşo vano ez xo rê ay di mejdan tena bena. Reşo ay di heb mejdanê xo gêno, vecêno teber. Vecêno teber, ey Reşo vecêno teber êdî hetê şandî ra. Vera xo mêrik Ehmed ra dano da qapû. Vera xo dano da qapû, wêra ro şono serbê neqebê Fîsqay zinarê ser o vêreno, dewa Zazayan ay çax Derbî, şono wêra. Ey hewnêno ku wêra di yew Zaza hanî ku wêra yew Zaza û yextiyar o, eger masê roniştî çer hebî masan, eger roşen. Ey niha şono hetê jê Reşo vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano ti enî masanê xo roşenî? Vano ez roşena. Vano ti çand danî? Vano ez, he. Vano ez dana kîlo jîn dana di hebî mejdan. Yanî ay çax çeher hebî tixtî yew weqa bî. Vano ez yew weqa dan, ez yew weqa dana. Ey vano tamam, vano yew weqa mi rê bisenc. Ay çax kîlo ra vatê weqa. Ay ziman çeher hebî tixtî yew weqa bî. Ey senceno yew kîlo dano nay, dano Reşo, Reşo gêno, wexto senceno hîrê hebî masê yew kîlo yenî. Yew mase wêra maneno, ay Zaza zî vano, vano ez zî vano, vano bigî eno zî bigî ber, vano şewa ênaya. Vano eno zî xeyrê mi ro, têwo merdim û feqîrî, vano ber gedanê xo rê wa bor. Ey kêfê Reşo yeno, bî çer hebî masê jê. Kerd zaten yew o, yew cenî, ez di hebî gede. Wela vano ma her yewan yew mase vejîya. Ey kêfê jê de rayîrî ser dano, yew di, yew di rayîrî ser o dîrek yeno ke. Yeno ke cenêke jê vana ti hamey Reso, vano wila ez ame, mi ma şiya mi di hebî nihayê xo girotî, di hebî mejdê xo girotî, mi erdî wêra masê zî pey girotî, emşo ma rê viraz, ma zîyafet bikî, masan bikî. Ey cenêk vana temam Reso. Vana to ay perê heramî berdî dayî ya, vana ay ma rê bes o. Ey cenêk gêna awk ver dekena manê leganî, masanê xo şeqnena. Yewî şeqnena, temîz kena, ê diyîna zî şeqnena, zerrê jê şuwena, ê hîrina zî şuwena, şona ê çerna. Şona çerna, masî şeqnena, maşallah. Eger manê masî de yew kerra vece, heway rojî berqêna. Ti kura ronî, şew roj yew a. Ne adir, ne çilay, çik lazim nîyo. Aya kerra daîma ti vana qay parçe yew roj û berqêna. Ey kêfê cenêk yeno, veynda Resoy dana, Reso veynda gedanê xo dano, cîranî, mehleyî cî pêro yenî wêra. Ey ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, qal şona qral. Pîlê Diyarbekir, şaristanê Diyarbekir, qal şona wêra. Her kes vano, qralê mi vano, wellah vano, a kerra ancax layiqê to ya, saraya to de rind a. Vano wexto ke a kerra bo esto ya, vano ne çilay, ne sobe, ne adir, sarayî çik lazim nîyo. Aya kerra bes a. Ey qral berdevikê xo ra vano, vano şêrê Reso ra vacê wa bêro. Berdevik şono, yanî qapucî jê. Şono Reso vano, vano qral veynda to dano. Yaw çi gurê min o qralî pê de esto, ez feqîr, qral zengîn. Vano wullah veynda to dano. Vano ti yenî bê, ti nêrî se zeftîyan şawin to gêno ben. Ey Reso mecbur ben. Yeno, yeno şono sara ro şono der, zeftîyê vera der, vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano qralê mi to zî waşte, vano namê to Reso yo, vano e. Vano bo Reso, vano yew kerra to esta. Vano hewayê rojî berqêna. Vano ewta saraya ma qatê ja estî, vano ma çilan pananî, ma soban dekenî, adir dekenî, misafirî şonî yenî, meymanî şonî yenî, ma zaf betlênî. Vano a kerra be ma ewta ronî, ti çi wazenî ez dana to. Heta vano heta ti bimirî, ti, cenîya to, gedê to. Xo rê saray de borê, saray de xo ra bikê. Şima zî ewa mêrdimanê ma. Ey Reso vano, wellahî vano gedê min û cenîya mi qebul nêkenî vano na. Vano ez şîra cenîya xo û gedanê xo ra vaca, eger va ez dana. Reso rayîr sîyanan şono ke, vano cenêkî, vano ha, vano qral mi ra vano kî a kerra bid ma, bitunê mesrefê to ma ser o, şima heta weş. Cenêk vana ney, vana ma kerra xo nêdanê. Gedê zî yenî, gedê zî vanê ma nêdanê. Nimaj yeno hetê qralî, vano qralê, vano ha, vano wellahî cenîya min û gedê mi qebul nêkenî. Qebul nêkenî Reso ya. Vano bo mi ra bo. Ti bê mi kerra biroşî, ez serê to dara kena. Ama ti nêroşî, ez zor to ra nêgêna. Ti û kêfê xo nê. Feqet ti bê mi kerra biroşî bidî yewî, tamam, Reso vano tamam. Tamam. Reso yeno şono ke, şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, ey verê ma tira vatê bazirgan gêranê. Melmeket melmeket, diwêl diwêl, ecnebî ecnebî, bazirganê pîlî bînî gêranê. Yew bazirgan Misir ra başle keno, gêreno şaristana, melmeket melmeket yeno şaristanê Zazayan Diyarbekir. Yeno wêra berê koy ra vêreno, şono ser bi Fîsqat, zinarî ser o wêra ca meydan o, gêno çadiranê xo na keno û malê xo roşenê. Xizmetçî jê malê jê roşenê. Malê jê roşenê, ticaret keno. Ey kam de xizmetçî jê yo şono mehla Resoy, a kerra Resoy veynenî, heway çilay, heway rojî ya. Her kes şono serekê bazirganê vano, vano wullah ma rê zî yew awa kerra lazim a, ama vano awa kerra dinya de çin a. Van to a kerra Reşoy ra bigirotê, ma şew zî şuxulenê, hewayê roj bi. Ka mesrefê ma, alişwerişê ma ka zaf. Ey bazirgan veynda nayê dano. Berdevikê xo dano, vano hela şêrê Reşoy ra vacê wa bêro. Berdevikê bazirgan şono dano berê Reşoy ro. Reşo, tî yena mehla de, yew kerra to esta, hewayê rojî veşena, tî? Vano e, ez a. Vano bazirgan veynda to dano. Serokê bazirganî veynda to dano. Ya vano serekê min û bazirganî, vano çi gurê ma pêra esto? Vano wellahî, vano o veynda to dano. Vano o veynda to dano, neyse, Reşo serê sibayî beno rayîrî sereno, ha ewta ha wêra, yeno şono da qapu ra vêreno, şono serbê Fîsqay, şono çadira serokê bazirganî. Selamu aleykum, aleykum selam. Vano ti Reşo tî? Vano e. Vano yew kerra to esta zaf rind a. Vano heway çilay veşena. Vano kerra to ya? Vano wella kerra min a. Vano to kure erda? Vano wella mi xwu rê tayê masê erînay. Ma berdî şeqnay. Vano qismetê ma bi, qay Rebbil Alemîn qismetê ma kerd, ma kerra tede vecîya, vano bone. Vano bo Reşo, vano a kerra xwu bid mi. Vano to eno malê mi dîyo, malê bazirganî e. Vano ez nêmo yew dana to. Vano ti zî zengîn benî. Ey malê bazirganî zaf o, nêmo yew, tay qal nîya, Reşo qafa zê têman kuna. Vano ez ecêba vaja se? Ey la vano axayim, vano wellahî, vano dana to, feqet vano qral pê bihesîyo, vano serê mi dara keno. Vano ê çaran nê çaran mi nêda jî, vano mi ra va eger ti bidî yewî se ez serê to dara kena. Ey vano pekî, vano ez qralî veyna, ez ê razî bika, vano ti danî mi? E, vano ez dana. Ey vano tamam. De vano ti şo keye, vano şo keye nimaj biyewta. Reşo şono keye, nimajî beno, gilan yeno vera berê koy ro vêreno, şono serbê Fîsqay, şono hetê bazirganî. Bazirgan, serokê bazirganî vano Reşoy berê tay cilanê rindan pay dê, ê hemam bikê tay cilanê weşan pay dê. Benî şaristanî man tay cilan Reşoy pay danê, laskanê weşan pay danê, serê jê şiwenê, Reşo beno yew beg efendî. Yeno roşeno. Vano bo Reşo, vano ha. Vano ti birayê min î. Vano ez birayê to ya? Vano he. Vano yew birayê ma bi vinî bi. Vano ma gêrenî nêgêrayî ma nêdî. Vano eka persa, persa vanî tî. Eka ez birayê to ya? Vano e. Allah Allah. Ey bazirgan başî veynda ay ki hewadîsan vila kenî. Çunkî her bazirgan ay ki hewadîsanê jê bido esto. Veynda jîn danî, vanî bo mi ra bo. Bazirgan başî ne vano. Vano şaristan şaristanan, sûk, dewan, dewokan, mehlan, soqaqan şima gêrenî. Şima vanî ke birayê serokê bazirganî vinî bibi, eno 40 serr o naseno, eyro dîyo, namê jê zî Reşo yo, Elî par de roşeno. Eka vano, ana wa keno birayê to? Vano e. Vano vac. O vano rojo êne zî tim şaristan, sûk, mehle, kam roşen dew, her kes misafirê min o, meymanê min o, ez zîyafet dana. Semedê ke mi birayê xo dîyo. Ey veyndanî, ay ki hewadîsan vila kenî, danî dawilo, vanî dom, dom, dom. Vanî emrê serokê qiralan o, vano rojo êne zîyafet esto, wa her kes bêro non boro, vano birayê jê vinî bibe, vano eno 40 serr o birayê jê naseno, vano birayê xo dîyo, non dano. Vanê niha zî qiral û tim eskerê xo zî wa bêrê meymantîya ma. Ey qiral zî pê hesêno, vanê Reşo, biray Bazirgan o. Ey verê bazirganî zaf qîmetlî bî. Wexto ke bamenê yew şehîrî ma, mal rotê, mal girotê, tîcaret ma vanê. Gure baş şînê. Ey Reşo hinî bi xurt. Mal bi birayê bazirganî, cilê jê rind bî, lastikê jê rind bî, serê xwu erîşa xwu taşta, Reşo bi beyef. Bazirgan hesabê xwu yê xapêneno. Îş îcabî gên yew kaxit zî îmza kenê, yew tutanak tewşeno, van Reşo ewta îmza, ena gişta xwu bide ewta ro, a çax Reşo gêno gişta xwu zî dano piro, verê îmza çinê bi gişt danê piro. Ey şehir pêro pê hesêno kî Reşo birayê bazirganî. Ey a roj no danî bide, het no meymanî hindik zaf î, rojo ênî ra pey zî dewam kenî no danî. Ey non danî, her kes no weno, kêfê bazirgan vaşî yeno, vano mi ena kerra girot, ez e kerra pey ticarîyetîya mi esta ya, vano ez gurê mi zaf weş o. Ey meymanî pêro şonê ke, Reşo hinî wêra hetê oyr de manê yew çadir do, gedê xo erdî wêra, vano eno birayê min o. Semedê kerra û dosteya kerra ya, kerra tira bî, niga xo dano piro. Ey ay şan de serokê bazirganî nêweş kono. Nêweş kono, ma ka tira vanê qelb krîzî. Krîz keno, şono rehmet. Şono rehmet, xeber dekona şaristanê Diyarbekir, welatê Zazayan xeber dekona, vanî bazirgan, serokê bazirgana, vanî merd û mal pêro Reşo rê mend va. Yazî vete wêra vano, resmî yazî, mal pêro Reşo rê mend. Vanî wexto ke Homa bido to esto ya, vano nêvano ti Reşo yî. Reşo kêfê jê yeno. Kerra jê nêşî, bitunê devan, mal, ustoran, xizmetçîyana pêro kewtî binê emrê Reşoyî. Mal zî Reşo rê mend, serokê bazirgan başî zî Reşo rê mend, kerra jê zî derê mend. Xeber vila bena zerê şaristanî, zerê sûkan de, zerê mehlan de, dewan de. Feqîr Reşo bi malê jê bi zaf. Ey gelê birayan, ez ewta vana mesela, ma estanika ma ewta qedêna, ma yorumê ja vanê. Wa gerekê durust bî. Wexto ke durust nêbî se, zaf çî yenî kê serî ser. Wexto ke durust bî, heway boya wesarî, boya durustê zaf weş a. Eger Reşoy ay çax, ay dusê heb mejde bigirotî berdê, gedanê xwu reyde biwerdê, çîyo heram bidanê gedanê xwu, ka gedê jê pêro nebaş bî. Eno mal qismetê jê nêbînê. Semedê ke cenîya jê durust bî, cenîya jê ay hewn dî, mercî dî, meremanê mercî di bi, mêrdê xwu ra va, tira cigirîyay, va peranê şarî ber ro. Madem kî mêrik wêra di nuştbi, va eno perê heramî, enî helalî. Wazena yew mejde bo, ti ke ay bidî bêrî keye. Ey Reşo bo girot ê berd, perê tepa day, di hebî mejdê helalî girotî erdî, qismetê jî bo se bi, yew zazay ra masê girotî, ay masê zî, Reşoy wexto va enî masê vayî, nihay va kî masecî tira va. Va enî masê ê roy Dîcleyî aqilî bi zaza va. Va zaf qewl vanî ke enî ma roy Dîcle cinet ra vecêno. Masê jî va îlacî. Semedê ay wa Reşoy ay masê girotî, erdî keye, rojo êne bi enî zîyafet werdê, cenîya jê kerra tede dî, qiralî çara nişna kerra Reşo ra bigîyo, bazirganî veynda Reşo de enî Reşoy bixapêno, Kilaw gêray, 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 tew kewt milê bazirgan başî. Serokê bazirgan bîr Reşorî kend, o dekewt. Semedê ay way ma durust benî, ma aqilî benî, ma raşt benî, ma zûrî nêkenî. Hela hela ma Zazay. Ma Zazay nesla Tahara yî. Şima heta eyro dîyo yew dewa Zazan dizdê kerda? Kê bidî berê kam de Zazay ro, berê xo akeno, kê vera yeno vano şima xeyr amey, kê misafirê gêno. Heta eyro Zazay mi nê dizdê kerda? Çunkî ma nesla Taharî, ma qedîmê o halqî. Ma verêna ewtayî. Însanî ma ra, şar ma ra bonderê însan tê beno. Semedê ay way ma durust benî, ma doğrî benî, ma aqilî benî, ma cîr benî. Ez ewta gilana vana gelê Zazaya, ez şima ra rîca kena, her kes kê xwu di Zazakî qalî kê. Wexto ke ma Zazakî qalî nêkî, ma peyne şarî xwu. Kê heta nêxeftî, kê erq nêdî, yew heq nêdano kê, heq gêno, her kes kê ra heq gêno, yew heq nêdano kê. Gerekê bişuxulî, gerekê erq bidî, gerekê cit bikî, gerekê vazdî, gerekê yazî binusî. Wexto ti îna nêkî esto ya, esla yew çî nêdano to. Hak verilmez, hak alınır. Her kes heq gêno kê ra. Ez ewta vana, ez tanika mi qedêna, gelê Zazaya, ez vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêr bê. Ez şima hemînanî serkewtiş wazena. Evet, Bekir bira, çok